Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ԥхынҷкәын 25 рзы Москва имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара асоциал-економикатә усеицуразы аиҳабыра-бжьаратә комиссиа 17-тәи аилатәара. Уи иалахәын Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба, Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Витали Мутко, Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба, аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба, Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәыла аминистр Сергеи Чиподариов, Урыстәыла ахада иусбарҭа ахаҭарнакцәа, акомиссиа Урыстәылеи Аԥсни рыхәҭақәа рлахәылацәа. Аилатәараҟны еирыхәаԥшын еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла 20 азҵаара. Зегь раԥхьа иргыланы ирылацәажәон Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара азҵаарақәа. Ҳазну аамҭазы Урыстәылеи Аԥсни русбарҭақәа реиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны афинанстә цхыраара роуеит хырхарҭак рыла аџьеи аҩныҵҟатәи аусқәа агәабзиарахьчареи рминистррақәа. 2018 шықәсазтәи аиқәшаҳаҭрақәа рыла Урыстәыла ахыдҵақәа зегьы нанагӡеит ҳәа азгәеиҭеит Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Витали Мутко. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба акомиссиа иалахәыз ирзеиҭеиҳәеит 2018 шықәсазтәи аихшьаалақәеи 2019 шықәсазы иазгәаҭоу апланқәеи ртәы. 2019 шықәсазы асоциал-економикатә ҿиаразы афинанстә цхыраара еизырҳахоит 360 миллион мааҭ рыла. Аилатәараҿы иара убасгьы ирылацәажәаны ишьақәырӷәӷәан 2020-2022 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхырааразы инвестициатә программа. Жәабран мза 15-нӡа акомиссиа аус аднаулароуп Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭақәа, агәабзиарахьчара, аҵарадырра, анаука, акультура, аспорт, асоциалтә маҵзура русхкқәа рҿы аус зуа рулафахәы ацҵараҟны афинанстә цхырааразы аиқәшаҳаҭра. Апленартә еилатәара ахыркәшамҭаз Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара асоциал-економикатә усеицуразы аиҳабыра-бжьаратә комиссиа аҵхантәаҩцәа Валери Бганбеи Витали Муткои аԥкаанҵа рнапы аҵарҩит. Анаҩстәи акомиссиа аилатәара мҩаԥгахоит Аҟәа 2019 шықәса актәи аквартал азы. Ауаажәларратә Еидгыла «Иаҳзеиԥшу аус» ахаҭарнакцәа имҩаԥыргеит раԥхьатәи апресс-конференциа ажурналистцәа рзы. Дара имӡакәа ирҳәеит 2019 шықәса рзы Аԥсны имҩаԥысуа аҳәынҭқарра ахада иалхраҿы ркандидат дшықәдыргыло. Инарҭбааны ирылацәажәеит ареспублика аполитикатә система ашьақәгылашьа ԥсахрақәас иалагалатәуп ҳәа ирыԥхьаӡо азҵаарақәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Ауаажәларратә Еидгыла «Иаҳзеиԥшу аус» ааигәаӡоуп ианеиҿкаахаз, иара Аԥсны ахԥатәи амч ҳәа азырҳәо иалагахьеит, избанзар, егьырҭ аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи ирымадаӡам, иамоуп ахатәы мҩа. Уи зеиԥшраз атәы иалацәажәеит Аидгыла ахантәаҩы Вадим Смыри ихаҭыԥуаҩ Ҭенгиз Џьапуеи. Ирҳәеит уажәы Аԥсны аполитикатәи, аекономикатәи, асоциалтәи зҵаарақәа рзы аус шадыруло амҩатә хсаала. Иара хыркәшахоит даҽа ԥшьымз-хәымз рышьҭахь. Уаҟа иарбахоит Аидгыла «Иаҳзеиԥшу аус» ахаҭарнакцәа иалырхуа атәыла ахада дзықәныҟәараны дыҟоу амҩа. Уахь иаҵанакуеит аминистррақәеи аусбарҭақәеи рхыԥхьаӡара аиҵатәра, аиҭакрақәа рымҩаԥгара, аҳәынҭқарра аусхкқәа зегьы рҟны аҭыԥантәи амчрақәагьы уахь иналаҵаны. Ҭенгиз Џьапуеи Вадим Смыри убасгьы ргәаанагара рҳәеит Аԥсны анефттә ацхра азҵааразы. Иазгәарҭеит уажәы урҭ аусурақәа рымҩаԥгаразы иҟоу аиқәшаҳаҭра ҳҳәынҭқарразы ишшәарҭоу, аха шәала араҟа ишаанымхо, имаҷӡан иршәу ашәахтә алаҳамҵозар. Иаҭахызар, убри анефть иҵаҳхуа ажәлар иртәызароуп. Ажәлар ишыртәу, аҳәынҭқарра ишатәу абра џьаргьы иаганӡам. Ҩымчыбжь ҳашьҭоуп, са сашьҭоуп, исымбаӡеит жәак, ажәлар аҳәынҭқарра абри ишыртәу. Ҩыџьа-хҩык иртәраны изыҟеи? Абыржә аӡын агәҭаны аусура изалагеи? Инхыркаауаз аҷыхь аан ақәа леиуан, ҳа ҳаан иаҳбеит. Абыржә иццакны убри аанӡа зыҟарҵои, нас алашара анарго иахьӡароуп, абыржә алхрақәа аанӡа иалагароуп. Разведкақәа, добытчикқәа рҩыбаҩгьы акоуп. Нас аанкылара уадаҩхо. Вадим Смыр убасгьы иҳәеит, Аԥсны анефт аекологиатә ԥҟарақәа инарықәыршәаны иҵырхуа ианалага, уи ахашәала ауааԥсыра арбеиоузар шакәу. Екологиа аганахьала зегьы еиҿкааны ишықәнаго еиԥш ирзыҟаҵозар, ҳара мап ацәаҳкӡом, еиҿкаазар, аха аҳәынҭқарроуп абри иҟазҵараны иҟоу. Уи иԥхьаӡатәуп, изатәуп, иазхәыцтәуп. Убас иҟалоит, иара убри Аԥсны ҭнагар ҟалоит анефть. Аидгыла «Иаҳзеиԥшу аус» ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит анефт ацхра азҵааразы егьырҭ аполитикатә партиақәеи аиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа ргәаанагара еилыркаарц шырҭаху. Ирҳәеит 2019 шықәса рзы аҳәынҭқарра ахадарахьы зкандидатура ықәдыргыло Аидгыла «Иаҳзеиԥшу аус» иалоу аӡәы шиакәхо, аха уи акандидат зусҭаху макьана ирмыӡбаӡацт. Иахьазы Аидгыла «Иаҳзеиԥшу аус» иалоуп Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа хәҩык, иҟоуп имаҷҩымкәа Аидгыла ашҟа имҩахыҵуа. Саргьы уамашәа избоит, абри мчыбжьык, ҩымчыбжь рыҩныҵҟа абасҟаара ауаа ҳадгылоит. Абра иаҳзааиуеит ҳәагьы агәра сзыгомызт, аха лабҿаба иаҳбеит. Убри ҳа ҳакәӡам изҭгыло, ҳара иаҳҳәо аидеиақәа роуп изҭгыло. Даара ирацәоуп. Есымша аиԥыларақәа ҳамоуп. Абри ашықәс нҵәаанӡа аҩнуҵҟа Очамчыра араион ҩыџьа-хыџьара аиԥыларақәа ҟалараны иҟоуп, иаҳзаарыцҳаит. Иадгылоит. Аидгыла ахаҭарнакцәа убасгьы иазгәарҭеит ареспублика араионқәа рҟны уи аҟәшақәа раартра гәҭакыс ишрымоу. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 87 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит ауаажәларратә апартиатәи аусзуҩ Константин Цекә-иԥа Кәыҵниа. Константин Кәыҵниа данқәыԥшӡаз инаркны еиуеиԥшым анапхгараҭаратә ҭыԥқәа ааникылон. 24 шықәса инеиԥынкылан аус иуит Гәылрыԥшьтәи араиком аҟәша амаӡаныҟәгаҩыс. 1989 шықәсазы аԥсуааи қырҭқәеи реиҿагыларақәа рышьҭахь иусура аанижьит. Иқәра шмаҷмызгьы, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазы афронти атыли реимадара иазкыз акоменданттә взвод анапхгара аиҭон. 2004-2014 шықәсқәа раан Очамчыра араион абыргцәа рхеилак ахантәаҩыс дыҟан. Константин Цекә-иԥа дреиуан зажәа иазыӡырҩуаз абыргцәа нагақәа. Ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Шықәс 50 инареиҳаны абри ауаҩԥсы асовет ҳәынҭқарра аан амаҵура дуқәа ныҟәигахьан, жәлары зегьы дырҵеины абас дыҟан. Гәылрыԥшь араион аҿы аус иуан, иреиҳаз аҵара ду далгахьан. Убра аус аниуаз, ақырҭцәеи ҳареи абарҭ ҳаилагьежьрақәа анаҟала, иара дпатриот дуун, иара исеиҳәахьан, иԥсаҭа шкәакәахааит, дахьтәоз икабинет аҵәымӷқәа алаҵаны, абас ичаԥаны иҟарҵеит, аусура ҳәа данааи, аҵәымӷқәа аарханы иҟан, араҟа аԥсуаа русура уаҳа уааир ҟалаӡом ҳәа абас иарҳәеит. Ус ишааиуаз аибашьра ҟалеит, аибашьраан иқәра шыҟаз абри дымтәакәаны атыл аус азиуан. Афронт заҟалаӡом атыл ацымкәан, абри Аҭарааи Аӡҩыбжьааи рбаталион аҿы абри атыл аус аиҿкаараҿы аԥхьагылара змаз уаҩԥсын. Иуаажәлар рзыҳәа уаҩхатәран. Ақәра бзиагь ниҵеит, ҭаацәара бзиа аԥиҵеит, иԥа, иԥҳа, иешьарагьы Очамчыра араион иқәынхо, Аԥсны иқәынхо рызынтәык зегьы дыззымдыруаз уаҩ дыҟаӡам, зегьы гәалсрыла иҳадаҳкылеит Константин Цекәа-иԥа иԥсҭазаара иалҵра. Итрадициатәу аԥсуа милаҭтә маҭәа иузаҟәымҭхо иадҳәало ахҭырԥа аныҟәгашьеи аҿаҳәашьеи рыхкқәа дырбара иазку апроект аӡыргара мҩаԥган Аҟәа ахәыҷтәы рҿиаратә ҩны Аинар аҟны. Ари аҩыза аидеиа авторцәас иамоуп Баҭал Џьапуа, Ибрагим Чкадуа, Елена Лабахәуа. Апроект анагӡаразы афинанстә цхыраара ҟанаҵеит амобилтә еилахәыра Аҟәфон. Ацәыргақәҵа аҟынтәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Ацәыргақәҵахь инаган ахҭырԥа ахаҵашьеи аныҟәгашьеи ирызкыз 12 експонат. Ари апроект азы амодель ҳасабала рхы иадырхәоит еиуеиԥшым аԥсуа ҟазацәа рскульптурақәа. Апроект асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа иҳәеит ари ацәыргақәҵа ҵак ду шамоу ажәытәи аҿатәи, аԥсуаа иршәырҵоз амаҭәеи уи иацу аелементқәеи ҳкультура иузаҟәымҭхо ишадҳәало. Ҳааидгыланы абри аҩыза ҟаҳҵеит, абарҭ еиуеиԥшым ахҭырԥа ҿаҳәашьақәа. Абри аԥсуа икультура аганахьала уахәаԥшуазар, ихымҩаԥгашьа, иетика аганахьала азҵаарақәа рацәаны ицәырнагон. Анс иаҳҳәап, ҭагылазаашьак чароума, ныҳәароума, гәырӷьароума, мамзаргьы еибашьроума, мамзаргьы шәаџьҳәароума ишихаиҵоз. Убри иҟоу аус дақәԥшны ишихаиҵоз, убри атема шьҭыхны ҳахәаԥшын, аҵарауаагьы ртәы ҳаԥхьеит, уи адагьы даараӡа иҳахәеит ажәытә фотоқәа, еизганы иҳамоу адагьы иҵегьы иаҳзааргаз ҳхы иархәаны, уажәазы 12 вариант ахҭырԥаҿаҳәашьа ҟаҳҵеит. Ахҭырԥа инарҭбааны ахархәара аман ажәытәан, насгьы усҟантәи аԥсҭазаара иашьашәалан. Иара напыла асы раба иалырхуан, ҩ-хәҭакны ишьақәгылан, ахҭырԥа иауз аҵыхәақәа ирыла. Урҭ аҵыхәахь еиҳа иҭшәан, насгьы ихыргьежьаан. Аԥсны иаҭаауаз зегьы ара инхоз рҭеиҭыԥш ианахцәажәоз, раԥхьаӡа иргылан изызхьаԥшуаз ахҭырԥаныҟәгашьа ҷыдарақәа ракәын. Дара инаҵшьны иазгәарҭон аԥсуа маҭәеи ахҭырԥеи реинаалашьа, насгьы аԥсуаа уи шаҟа иԥшӡаны аҿаҳәашьеи ахаҵашьеи рдыруаз. Апроект авторцәа ирылдыршеит иахьынӡауала иҭҵааны ажәытәан ахҭырԥа шҿарҳәоз аарԥшра формақәа ауаа дырбара. Ацәыргақәҵа аартуа автор Елена Лабахәуаԥҳа илҳәеит ас еиԥш апроект ахықәкы хадақәа ртәы. Мы хотим показать, что эти хотя бы вещи, они исторически достоверные, они сделаны точно так же, как их делали в старину, и в то же время они очень современны. То есть они и сегодня в нашей современной урбанистической такой жизни совершенно легко читаются, воспринимаются, узнаваемые и приемлемые. Апроект ашьаҭала иара убасгьы иҭыжьын афотосахьақәа еидызкыло амзар. Уи ианылеит уажәтәи афотосахьақәа инарываргыланы 18-тәи, 19-тәи ашәышықәсқәа ирыҵаркуа афотоҭыхымҭақәагьы. Урҭ идырҵабыргуеит ахҭырԥа аҿаҳәашьақәа реиԥшышьа. Амобилтә еилахәыра Аҟәафон ахаҭарнакцәа ари апроект аџьабаа адызбалаз зегьы ҭабуп ҳәа рарҳәеит. Ҳадгылеит ари апроект, избанзар аилахәыра Аҟәафон еснагь иазҿлымҳауп абас еиԥш иҟоу апроектқәа, анационалтә традициатә, культуратә ҵакы змоу. Даараӡа ҭабуп ҳәа раҳҳәоит ацхыраара зуз, ацхыраара ҳазҭаз ари апроект, даараӡа ҭабуп ҳәа лаҳҳәоит Лена Лабахәуа, Батал Џьапуа, Ибрагим Чкадуа, дара рыбзоуралоуп абас еиԥш иҟоу апроектқәа ишцәырҵуа, ҳара ҳзы ҳгәы иахәоит абас еиԥш иҟоу апроектқәа рыдгылара. Ари апроект иамаӡам аҳәаақәа, иара убасгьы авторцәа ргәы иҭоуп иара Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рахь ацәыргара. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Акциа «Ассир ҳамҭас» аҳәаақәа ирҭагӡаны, абар хышықәсоуп афонд «Кьараз» ашықәс ҿыц аламҭалаз ахәыҷқәа аҳамҭақәа рзыршоижьҭеи. Акциа аиҿкаараҿы ацхыраара ҟанаҵеит амобилтә еилахәыра «Аҟәафон». Уажәнатә урҭ ршара иалагахьеит. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. С Новым годом вас! Да, вот, Мирошка, это тебе. Ашықәс ҿыц аламҭалаз ахәыҷқәа ироуз аҳамҭақәа акыраамҭа иззыԥшыз ҳамҭақәоуп. Дара мызкы ҩныҵҟала асалам шәҟәы рыҩуан Аҵаа Бабаду иахь. Ақьаад ианырҵаз инақәыршәаны иахьа ргәазыҳәарақәа наӡеит. Арԥхагақәа, ашәҵатәы, ашьаҵатәы, ахәыҷы ихшыҩ иаззырҳауа ахәмаргақәа, астолқәа, асқамқәа уҳәа хкы рацәала ҳамҭақәа рзыԥшуп агәыҳалалратә фонд «Кьараз» анапаҵаҟа иҟоу ахәыҷқәа. Ашықәс ҿыц аламҭалаз ас еиԥш иҟоу аҳамҭақәа дара ассир ирзаҩызоуп. Зыхәба Чалмаз рҭаацәараҿы ирызҳауеит хҩык ахшара. Сариа хәыҷы лакәзар лгәы хыҭ-хыҭуа дазыԥшын асалам шәҟәаҿы Аҵаа Бабаду изанылҵаз аҳамҭа. Сара иахьа ҳамҭас исоуит аимакқәа, убас аигрушкақәа. Сара асалам шәҟәы сыҩит Аҵаа Бабаду изыҳәан. Сара иананысҵоз ианбасылҭо ҳәа сыԥшын. Аҭаацәа рзы ианакәызаалак рыхшара рыччаԥшь еиҳау ҳамҭа ыҟаӡам. Акциа «Ассир ҳамҭас» рхәыҷқәа ргәазыҳәарақәа нанагӡоит, иаргәырӷьоит, ҳара ҳзы афонд «Кьараз» иҟанаҵо ацхыраара даара акраҵанакуеит, рҳәоит аҭаацәа. Иҭабуп идуӡӡаны, аџьабаа шәҳарбеит, ауадаҩ шәалаҳҵеит, ахәыҷқәа шәыргәырӷьеит, даараӡа, даараӡа, ҳазҭало ашықәс ҿыц шәыдысныҳәалоит, агәырӷьара шәыцзаат есымша. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит зегьы, Кьаразгьы, Аҟәафонгьы, аҳамҭа хәыҷқәа даара ишәыргәырӷьеит, ргәаҳәара нашәыгӡеит. Акциа хықәкыс иамоуп ахәыҷқәа зыгәра рго ассир анагӡара. Иара уи адагьы ирацәоуп афонд «Кьараз» иаанахәо, егьырҭ зда ԥсыхәа ыҟам амаҭәарқәагьы. Ари акциа аиҿкаараҿы еснагь адгылара арҭоит амобилтә еилахәыра «Аҟәафон». На сумму в 50 тысяч рублей мы приобрели тёплые пледы, которые мы передадим в те семьи, в основном, где есть новорожденные маленькие дети. Также мы приобрели 40 обогревателей на сумму 105 тысяч рублей. Тоже они будут переданы в те семьи, где есть маленькие дети, потому что им проще замёрзнуть, да, потому что зима холодная, и в этих семьях дома не очень благоприятные условия. А на остальные средства мы приобрели подарки. подарками. Подарки в этом году мы тоже сделали упор, чтобы дети не просто могли играть, чтобы они могли развиваться. Амобилтә еилахәыра Аҟәафон сынтәа 400 000 мааҭ инареиҳаны рыхә арԥхагақәеи ахәмаргақәеи аархәеит. Ашықәс ҿыц есымша иацҵароуп агәалаҟазаара бзиа, убри азыҳәан ҳара ҳакомпаниа иаӡбеит дара Кьаразаа ацхыраа зырҭо ахәыҷқәа ргәаҳәара наҳагӡарц. Ҳтәыла ақыҭақәеи араионқәеи рҿы Кьаразаа зхылаԥшуа ахәыҷқәа рзы аҳамҭақәа аахәаны ишьҭоуп. Ашықәс ҿыц ҟалаанӡа дасу иҳамҭа иҭахоит, иазгәаҭатәуп урҭ раахәараҿы ацхыраара шыҟарҵаз ҳтәыла ауааԥсырагьы. Агәыҳалалратә фонд Кьараз аиҳабы Кама Гәыԥиаԥҳа излалҳәаз ала, ԥхынҷкәын 29 рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театри аурыс драматә театри рахь ҭаацәацыԥхьаӡа ахәыҷқәа ӡәаӡәа рзы ихианы абилеҭқәа шьҭоуп. Убри аҽны дасу иҳамҭа инапаҿы иадыркуеит. Иара убас гәыԥҩык ахәыҷқәа ҳаҳҭнықалақь аԥсаҵә хадаҿы еиуеиԥшым аттракционқәеи ахәмаррақәеи рахь иаарыԥхьоит. Ҽаанбзиала шәнеиааит! Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, аҳаракырақәа рахь ақәабаа-сабаа леир алшоит. Уахынла 1, 6, ҽынла 2, 7 градус иԥхаррахоит. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.